Input. Check, one, two, check, check, check. Check, one, two, check. Check, check, check. Okay. Koṃ etan. Ñe eṃōj, eṃṃan. Diwōjḷọk men ke eṃṃan ke. Check, check, check. Check, check. Eh? Let me check, check, check. Jab waḷọk. Jelina, kwōmaroñ ke check e bar men ṇe ippaṃ? Check, check, check. Check. Check, juon, ruo, check. Check, check, juon, juon. Eṃṃan, eh? One, two, one, two. Eṃṃan. Eṃṃan ke? Eṃṃan. Ñe kwōj jino, kwōwōnṃaanḷọk. Ere kwōj jino ñe kwōj jino bwe eḷọk. Check. Check, check, check. Ñe. Bwe en kōn jen bwe. Eṃṃan. Okay. Juon. Right, lewōj juon iọkwe in jota ñan aolep. Jota. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe emaroñ in pād ilowaan ijin, ilowaan ro jeid im jatid ippān doon. Amen. Kōn juon wōt wūn. Amen. Bwe jekōṇaan kile im kautiej Anij ḷapḷap Jemem ej ilañ ṃoktata. Kaṃṃoolol e kōn tōl kab oṇaak eo an ñan kōj kajjojo. Jouj im iọkwe eo an maroñ in kaitokḷọk ad mour. Eḷaptata iuṃwin juon raan eo aetok jekar mour ie, ear jab likjab jān kōj kajjojo. Juon kile ñan rikaki in jemed im ej lale kōj im kōrā in rikaki in jined im ro dien kile er im rej ṃōttok wōt, jouj lale men. Ej jouj maroñ jutak, jouj im jutak ijoko jej pād ie ilo ad wōnṃaanḷọk im ṃokta kapeḷḷọk iien in ad kōn jar. Kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok kōj ilo jọteen in rainin. Jen wōnṃaanḷọk im jar ippān doon. Jeova Anij ḷapḷap, Jemem eo ej ilañ. Kōmij itok iṃaan mejān awa in Irooj. Ṃokta jān am jino iien Bible study in am, kōmij kōṇaan kile ṃool in ke Irooj kwe eo kwōj tōllọk im Irooj kwe kwōj bōkḷọk utiej im nōbar jān armej ro aṃ. Eḷaptata kwe eo kwōj jinoin kab jeṃḷọkin men otemjej im ejiṃwe im jejjet bwe kōmin jino iien in ilo am itok ṃoktata im kile eok im honor eok im kūr ñan eok ilo awa in Irooj. Kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn eṃṃan kab jouj eo aṃ ñan mour kein am. Tōl im wōṇāān eo aṃ Irooj, iọkwe eo aṃ eḷaptata im ejjañin likjab jān kōm. Kōmij kaṃṃoolol kōn juon raan eo elip eo kōm ar mour iuṃwin. Jen kar tak eo, tak in aḷ ñan kiiō Irooj, kwaar pād wōt ilo aṃ jouj ñan kōm, wōṇāik kōm, kōjparok kōm, im kake ñan kōm ilo elōñ wāween ko. Kōm jeḷā ke am mour im tōpar awa in ejjab kōn juon Irooj, ak ej kōn kwe im kōṇaan eo aṃ, pepe eo aṃ eṃṃantata ñan mour kein am. Im kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok. Būruōm Irooj im mour kein am kōmij kōṇaan aje wōj āinwōt jet men in joortak ko remour ilo awa in. Bwe Irooj Jemem eo ej ilañ kwōn jouj im ioon kōm. Kwōn jouj im etale būruōm barāinwōt jeorḷọk am bōd, karreoḷọk kōm kōn Jetōb eo aṃ Irooj. Eñin ej kōṇaan eo am, kajjitōk im jar eo am ilo awa in bwe Anij Jemem eo ej ilañ, iien katak in am en kōjeraaṃṃan. Iien katak in am en Jetōb eo aṃ eo ej tōl karijeraṃ im ej tōl kōm ilo jinoin iien in. Barāinwōt eo im ej tok im naaj kakōnono karijeraṃ eo en tok im katakin kōm. Eo en eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Eo en katakin. Eo en ri katakin ñan kōm ilo jota in rainin. Ejjeḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọk jān ippaṃ Irooj ak ej kwe eo kwōj letok ñan armej ro aṃ. Kōmij kajjitōk Irooj. Kōjeraaṃṃan iien in am Irooj. Jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Pād ippān ro im rej remoottok wōt barāinwōt kōjparok iaḷ ko aer itok ñan ijin Irooj. Im aje wōj aolep laajrak in iien Bible study in am, Anij Jemem eo ej ilañ. Kōmij jar āindein ilo etan Nejūṃ Jisōs. Kajjitōk ippān music emaroñ tōl kōjḷọk juon al in kabuñ ilo ad jutak ijoko jej pād ie. Kōpeḷḷọk būruōd im kaṃṃoolol Irooj kōn men otemjej. Kaṃṃoolol e kōn wōn e ñan kōj. Kaṃṃoolol e im nōbar e bwe ej tōllọkin men kein otemjej jān armej ro an. Utiej im nōbar. Amen. Hallelujah. Ij lelōñ waō, Anij en nōbar etaṃ. Ij kotak peiṃ ñan eok raan otemjej. Etaṃ obrak eok, Irooj Jisōs, en āindein lọñiiō waḷọk ñan eok nōbar etaṃ. O Anij, hallelujah, hallelujah. Aolep utiej im nōbar rej ñan kwe Irooj. Ṃool Irooj, kōmij roñjake kaṃṃoolol ñan eok. Ṃool Anij Jemem, ṃool im jouj aṃ ñan kōm. Hallelujah. Ṃool Irooj. Ṃool Irooj. Urim nōbar etaṃ. Jouj maroñ leḷọk elōñlōñ kabbokbok ñan Irooj ijoko jej pād ie. Ilo ad jab bōk iien aetok ñe imaroñ kile music bwe en jouj im tōl kōjḷọk juon al im jenaaj itoitak jān jikin ñan jikin im kōjeraaṃṃan doon. Anij idañ eō bwe ejāmin ṃakūt kōt. Anij idañ eō bwe ejāmin ṃakūt kōt. Āinwōt wōj ke kallibukūr. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan, jeraaṃṃan. Ejāmin ṃakūt kōt. O Anij idañ eō bwe ejāmin ṃakūtkūt. Anij idañ eō bwe jāmin ṃakūtkūt āinwōt wōj ke kallib turin rebā. Jāmin ṃakūtkūt, o ij jāmin, ij jāmin ṃakūtkūt. Ij jāmin, ij jāmin ṃakūtkūt āinwōt wōj ke kallib turin rebā. Ij jāmin ṃakūtkūt, o ij jāmin, ij jāmin ṃakūtkūt. Ij jāmin, ij jāmin ṃakūtkūt āinwōt wōj ke kallib turin rebā. Jāmin ṃakūtkūt, o Irooj letok aṃ kajoor, o Irooj letok aṃ kajoor, o Irooj letok aṃ kajoor im peptaij kajjojo. Aet o Irooj letok aṃ kajoor, o Irooj letok aṃ kajoor, o Irooj letok aṃ kajoor im peptaij kajjojo. Amen. Amen. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk elōñelōñ kabbokbok ñan Irooj im jen wōnṃaanḷọk wōt im jijet ijoko jej pād ie. Āinwōt ad jeḷā ke iien in ej iien Bible study, jekōṇaan bōkḷọk iien, jekōṇaan bōkḷọk jikin iien katak eo adeañ. Aebōj ko ad im job out ko ad renaaj itok ilo jeṃḷọkin men otemjej. Kōṇaan kaṃṃoolol rikaki in bar juon alen kōn an maroñ in likūt etale schedule in bwe in tōl kōj ilo jota in rainin. Rikaki in ij kōjepḷaak iien in ñan eok, Anij wōt en kōjeraaṃṃan eok im jipañ eok ilo aṃ naaj deliver e tok katak eo adeañ. Jemaroñ ke leḷọk elōñelōñ kabbokbok ilo ad karuo iien in. Ṃool tata Jelina. Kōnke to waj, kōnke to waj, bar iọkwe in jota kaṇ aolep. Kaṃṃoolol Anij kōn an bar lotok kōj, kōjeraaṃṃan kōj ilo iien in, jej jeḷā ke jej jab make iaad ilo iien kein reṃṃan, reaiboojoj. Jet iien ko jej watōk, jej jeraaṃṃan bwe Jetōb ej pād ilo iien kein an. Im jej kōṇaan bar kile, bar iien kile er, kile juon special kile ñan General Council eo adeañ. Rikaki ro jemān reḷap rej tōl kōj ilo doulul kein an Full Gospel. Barāinwōt, board eo an eklejia in, MC adeañ ilo jota in rainin, Angelina kōn juon tōl eo eṃṃan. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jebar maroñ in kobatok im jepḷaaktok ilo Wōnje in, ilo karōk im pepe eo an Anij eṃṃan ñan kōj, iññin kōjeañ ej kobatok ilo ejjeḷọk utaṃwe ak jorrāān, kōnke Anij ekar kōjparok mour kein ad. Kōjeañ jeraaṃṃan ilo ad bar kobatok ippān doon ilo iien in, bwe kōjeañ en ekkatak jeje ko rekwōjarjar, Baibōḷ bok eo an Anij. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan jabdewōt men ilo ekkatak in adeañ, kōjeañ en jar. Im jen jar kiiō. Irooj, koṃṃool kōn jota in rainin, kōmij pojak bwe kōmin bar itok im ekkatak jeje ko aṃ rekwōjarjar ko rej kaalikkar ñan kōm men ko reṃool. Raalikkar Irooj bwe kōmin katak im meḷeḷe kaki im jeḷā kaki āinwōt ke eñin kōṇaan eo aṃ. Ewōr tokjān naan ko aṃ, kōmij bōk tokjān kein ñan mour kein am im watōk kōm ri jeraaṃṃan bwe kōm maroñ bar kobatok ilo ejjeḷọk jorrāān ñan mour kein am. Kōmij kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar ri katakin enaaj bar itok im katakin kōm ilo series in ekkatak in kōn men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo. Im ij jar āinwōt ke katak kein reṃwilaḷ im ej bōk discerning eo an Jetōb ñan mour kein am, im ij jar Irooj bwe kwōn jipañ karijeraṃ bwe in maroñ in kōnono ilo juon ainikien eo emeḷọk im meḷeḷe ko remeḷọk ñan roñjake im bōki rūttoḷọk ilo jerbal eo aṃ. Kōmeḷeḷe ñan kōm ri-pāltan naan kein aṃ, katak in aṃ ilo jota in rainin im pād ippem wōj ilo am pād ijin ilo baak in ñan am bar kōṃṃane iien ekkatak in. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kwōj jokwe ilo nōbar an ro doṃ im ijo im ruo jilu rej kweilọk ilo etaṃ, kwōj pād ioḷapem. Ejjeḷọk aṃ pereotḷọk ñan jidik, ejjab kōn imminene, im ṃantin kabuñ, ak kōmij itok kōnke kōm jeḷā bwe kwōj tōl kōm ilo iien kein reṃṃan. Im kōmij bar juon alen invite eok, Jetōb Kwōjarjar, ñan aṃ itok im jipañ kōm im katakin kōm ilo jọteen in rainin. Katak ko kōm ar roñjaki jān Wōnje ko ṃaantak ñan kiiō Irooj, kōmij continue ilo katakin, bar juon alen ij jar bwe kwōn reveal e aolep men ko kōm ar kataki. Im jipañ kōm bwe kōmin maroñ in meḷeḷe ilo am katak ṃaanḷọk. Im kōmij jab katak wōt ak kōmij apply ki ñan mour kein am. Āinwōt ke kōṇaan eo aṃ in im eklejia aṃ in, ilo etan Jisōs am Irooj kab Ri-lọmọọr kōmij jar aolepen men kein im ba koṃṃool wōt. Amen. Okay, eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij im jekōṇaan bar kile ri-tōl ro ad ilo department ko kajjojo. Kile rūtto ro ad, meñe rej jako ijin, ak ij kaṃṃoolol Anij kōn mour ko aer, rūtto ñan kōj. Ij kaṃṃoolol Anij. Kab aolep family ko rej kobatok ilo iien kein ad. Koṃ eo me koṃij kobatok ilo social media, kōmij bar eklejia ej kwaḷọk am wōj naan in iọkwe in jota wōj ñan koṃeañ, ilo amieañ pād ilo jabdewōt jikin kwōj tune tok im roñjake katak in ippaṃ ilo eklejia in. Juon wōt wūn ejjab ñan jabdewōt ak ñan jipañ, kwaḷọk im kaalikkar ta eo Jetōb ej kōṃṃane ilo jerbal in an ilo Revival Full Gospel Church. Im bar juon alen kaṃṃoolol Anij. Okay, kaṃṃoolol Irooj, ej juon iien eṃṃan ñan eō bwe in bar jutak ijin, ikōṇaan kaṃṃoolol kōrā eo ippa kōn an bar jutak liki im baaṃle in, kōm maroñ in aolep pād ijin, kobatok ilo jọteen in rainin, elōñ iien ko jekar jab lukkuun oḷ im itok ak kaṃṃoolol Anij bwe kōmeañ maroñ likio im pād ijin. Im koṃeañ eṃṃool kōn jar ko ami eḷaptata. Jekōṇaan kaṃṃoolol prayer group eo ej kōṃṃan ilo jimmarok otemjej. Āinwōt aō kijen ba im iban kōjekdọọn e bwe aolep iien jej eñjake jar kein ami. Im ami jar iien otemjej kōn men kein ej kōṃṃan bwe en āindein ilo ad koba ippān doon im kōṃṃane jerbal in eṃṃan. Okay, kōṇaan dik iien kein adeañ, ṃōttan wōt wōt jej wōt minit im 8 awa. Ikōṇaan kajjioñ joñan wōt aṃ maroñ. Ewōr ke enaaj keememej, ewōr jete men in letok an Jetōb Kwōjarjar ñan eklejia eo? Jete? Ruatimjuon. Ruatimjuon men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar ñan eklejia eo. Ewōr ke enaaj maroñ kōllaajraki? Juon, ettā? Jetōb in naan in mālōtlōt. Kein karuo, naan in jeḷā. Kein kajilu, tōmak. Kein kāmen, kabbōkakkak, kājmour. Kein kaḷalem, kōṃṃan men in bwilōñ ko. Kein kajiljino, ri-kaanij. Kein kajiljilimjuon, kile jetōb raṇ. Kein karalitōk, kōnono kōn lo ko. Im kein karuwatimjuon, kōmeḷeḷeik lo ko. Wow, ekwe kōjeañ kabbokbok doon bwe koṃ ar lukkuun take note im lukkuun ekkatak im tōmak elōñ rekar rọọl im make research im katak ippaṃ ilo jeje ko im lo elōñ bar men ko reṃṃanḷọk, reṃwilaḷḷọk, kwōmaroñ bar katak im lo. Im kaṃṃoolol Anij bwe koṃ ar, etan an ri-pālle ba, do your homework. Im kobatok ilo iien kein bwe kwōn bar bōk kuṇaaṃ. Nōṃba 1, naan in mālōtlōt, jejeḷā ke aolepen men in letok kein jekar kōnono kaki ñan bar review ke wōt ta eo kōjeañ ekkatak kake, rejjab jet men ko reṃōjṇọ. Ak rekajoor, rej ilōñ in, etan men eo kōjeañ kōjerbale, ilōñ in ta? Kōn keememej. Men in letok kein an Jetōb rej supernatural. Meḷeḷein, etan kajin ba eo kōjeañ kōjerbale? Ilōñ in kajoor otemjej. Aolep men ko Jetōb ej letok ñan kōj, āinwōt men in letok kein, rej above and beyond kajoor an armej. Ejjeḷọk manpower ilo men kein. Men kein rejjab jerbal in armej, rej jerbal in Jetōb. Im Jetōb ej leḷọk ñan eo ekōṇaan, āinwōt an Jetōb kōṇaan. Im ej ajeje ilo an eklejia eo ñan ri tōmak ro. Ewōr ke enaaj keememej package in ej itok jān ia? Naan in ta eo an Jisōs? Naan in, etan naan eo ear ba ilo Matu 28? Great Commission eo. Naan in jiroñ eo eḷap. Naan in jiroñ eo eḷap ekar waḷọktok pākij in ak meḷeḷe kein rej itok jān men in. Im ṃool in ej kaalikkar ñan kōj ke Jisōs ekar jab jidikḷọk wōt kōj, ak ear equip e kōj kōn aolep kajoor otemjej an Jetōb Kwōjarjar ioon mour kein. Eñin unin an kar involve Jetōb Kwōjarjar ilo raan in Pentekost eo bwe kōnke en unlock e kōjeraaṃṃan kein ilo mour kein ad. Im ñe eban kar raan in Pentekost eo, men kein reban kar unlock. Ak jej kaṃṃoolol Anij. Iọkwe in jota tikōn. Kaṃṃoolol Anij. Im kōjeañ ej bar kakememej wōt doon ia ṇe kōjeañ ar tōpare kab iuñūri, elōñ men ko jaar katak ke men in letok kein an Jetōb Kwōjarjar elōñ rej deny ki im ba ke rejjab ñan rainin. Ewōr ke ej keememej tōmak ta eo ej ba? Charismatic. Ro rej tōmak ke Jetōb ekar wōt ñan iien ko an rikaḷoor ro ilo raan in Pentekost eo im iien eo an eklejia, first age eo an eklejia ilo century ko 20 jiṃa repoktok. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ej ekkatak ilo jeje kein rekwōjarjar im lo ke kōjeañ ar kaṃṃoolol ke rej ñan kōj rainin. Men eo wōt an Jisōs kar ba ñan koṃ ro rej tōmak, ro renaaj tōmak tokālik, men kein renaaj wōj er ak Jetōb enaaj letok ñan er. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ekar juon iien eo me jej kar lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn an Anij kar kadeḷọñtok kōj region ta erro rej kōjerbal term in pālle ro, heathen. Lukkuun ri pegan. Ak Anij ekar lọmọọren kōj, jaar roñjake gospel eo, im gospel eo ekar lotok, itok ñan ṃaelōñ ko ad im jekar oktak. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe Jetōb ej jerbal ippād. Āinwōt kar bar ñan ri tōmak ro ilo Epesōs, āinwōt ad loe ke Jetōb ekar lutōk ioer. Meñe ri aelōñ ko ak Piter ekar lo an kar Anij kaalikkar ke ejjeḷọk limit ñan kōjeraaṃṃan eo ej lutōk ilo Jetōb Kwōjarjar eo an. Im Jetōb eḷak eṃṃakūt ej bōktok aolepen men kein reṃṃan ratimjuon kōjeañ ar roñjaki im rej jipañ kōj. Men eo ṃoktata jaar ekkatak naan in mālōtlōt. Naan in mālōtlōt. Elōñ iien ej waḷọk ilo an eklejia eo bwe Jetōb en kaalikkar ñan laḷ in eo wāween an Anij kōjerbal eklejia eo raan kein. Ejjab kōn program ko, ejjab kōn, āinwōt adeañ lo rainin ke lukkuun lōñ eklejia im ej kōṃṃan input im bōktok elōñ kain material ko an laḷ in bwe ren jipañ bōktok aiboojoj an Anij. Ak ejjab men eo in. Jej aikuji Jetōb eo an Anij bwe en waḷọk aiboojoj an Anij. Ejjab material kein. Āinwōt ad lo ilo eklejia ko rainin elōñ rej kōṃṃan tōma, bwijin kain tōma, kwaḷọk baat jān ilōñ in loktok eo, laḷ in loktok eo, Iran loktok eo. Aolepen men kein, ña ij tōmak ke jej kajjioñ in jipañ, jeban jipañ Anij kōn aiboojoj bwe en waḷọk. Jetōb Kwōjarjar eo ej kōṃṃan bwe aiboojoj an Anij en waḷọk. Ilo juon iaan kōmeḷeḷe ko kōn aiboojoj an Anij ej Shekinah glory eo an Anij. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe men kein rej bōk jikin. Naan in mālōtlōt, naan in jeḷā ej bar waḷọk ilo iien eo eklejia ej koba ippān doon im kōmālōtlōt kōj im kōṃṃan bwe jen maroñ in jeḷā, jeḷāḷọkjeṇ kōn ta ko ankilaan an, men ko rej jino iṃaan mejān armej bwe jen jeḷā kaki. Bar ta, tōmak, tōmak, tōmak ej juon iaan men ko jej loe ke ej pād ilo men in letok ko an Jetōb. Juon emaroñ ḷap an tōmak. Im jān tōmak eo an emaroñ kōṃṃan elōñ men ko kōnke eḷap tōmak Jetōb ej leḷọk. Bar juon kōn kāājmour, juon eo emaroñ in jar ippān ri nañinmej. Im ri nañinmej ro rej lo kāājmour, elōñ alen ad loe, ña make ikar bar ioone ilo aō kar rūttoḷọk ilo jerbal in an Anij, elōñ ro ilo an eklejia jej lo kapit in ilo mour kein aer, ak men in letok in ilo mour ko aer, rej jab rūkaki, ejjeḷọk aer title ilo an eklejia, ak Jetōb ej kōjerbal er, im reḷak jar ippān ri nañinmej, ri nañinmej rej mour. Im kaṃṃoolol Anij. Ilo kein kaḷalem jej bar lo ke kōṃṃan men in bwilōñ ko, juon iaan men ko Jisōs ekar kwaḷọk ke jenaaj kōṃṃani, ri tōmak ro renaaj etetal im men in bwilōñ ko renaaj waḷọk. Im kaṃṃoolol Anij bwe ej bar waḷọk ilo an eklejia eo, jej lo an armej rōḷọk jān aolep condition ko me relukkuun pen, elōñ kar drug addict, elōñ kar raṇe me elukkuun ḷap aer kar tijeṃḷọk im mouj lep ilo nana ilo marok. Ak rainin, men in bwilōñ ko an Anij rekar bōk jikin ilo mour ko aer im rej jerbal ilo jerbal eo an Anij kōn men kein. Jej bar lo ri-kōjdat, juon iaan men ko Jetōb ej jañin jeṃḷọk an kōṃṃane ilowaan eklejia eo ej ri-kōjdat, jej aikuji men kein ilowaan eklejia in. Im kaṃṃoolol Anij, ej bar ri-kōjdat, meḷeḷein ri-kōjdat juon eo ej kōmeḷeḷeik ta ko rej pād ilju im jekḷaj ko me ejjeḷọk emeḷeḷe kaki. Eṃṃan waanjoñak āinwōt ad lo ilo naan in Anij. Juon iaan ri-kaḷoor eo ekar itok im ioon Paul, ekar jiroñ e bwe en jab etal ñan Jerusalem bwe kōnke elōñ rej apede ilo iaḷ eo. Im ekar kōṃṃan ilo juon waanjoñak kōn juon kañūr ekar bōke jān ipen Paul im ekar lukwōj e pein kake im ear ba ñe kwōnaaj etal renaaj liep eok. Im āindein jerbal an ri-kanaan ej foretold ta ko rej pād ilo future. Ta ko rej pād iṃaan im mejān armej kab kōḷmānḷọkjeṇ an armej ejjab maroñ in loe. Ej ban jetōṇak in mejān armej ejjab maroñ in tōpare kōnke ej ban ak ilo an Jetōb jerbal ilo mour an ri tōmak ro ej kōṃṃan bwe ren maroñ in lo ta ko Anij ekōṇaan kwaḷọki ñan eklejia eo ñan laḷ in. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn men in letok in. Im jemaroñ in loe ilowaan eklejia eo. Bar juon kein kajiljilimjuon, jej maroñ in katak im loe ke kile jetōb raṇ. Juon iaan men ko elukkuun aorōk ilo men in letok ko an Jetōb bwe en pād ilowaan eklejia eo ej eñin. Jet iien, iien kabuñ ko an eklejia emaroñ wōr jetōb in armej, jetōb in laḷ in. Im jetōb in Anij rej waḷọk ilo men in. Jetōb in armej, jetōb in laḷ in, jetōb in Anij. Im men kein rej waḷọk iien otemjeḷọk. Jet iien ikar roñjake juon testimony eṃṃan ilo kar juon iaan kweilọk ko, juon rikaki ekar katakin kake ej ba ilo iien eo ke rej jar, juon kōrā ekar jino im jañ im ellaṃōjṃōj. Im Jetōb ekar jiroñ juon iaan rikaki ro bwe en etal im kōbōjrake. Ekar ḷap an ellaṃōjṃōj, ḷap jān aolep armej ro ijo. Im kōbōjrake. Ejjeḷọk ekar meḷeḷe etke ekar kōbōjrake. Ak jejjo raan jān iien eo, armej eo me rekar kōbōjrake ekar etal im kaṃṃoolol rikaki eo ekar kōbōjrake. Bwe kōnke unin an jañ im ellaṃōjṃōj ejjab kōnke Anij ekar uñūri. Ak kōnke ebūroṃōj, ebūroṃōj ej jinen bwe ejako. Emej. Im jet iien men kein remaroñ waḷọk ilowaan eklejia. Im unin an aikuj bwe en wōr, aikuj in men in letok in en pād kōnke en kōjparok aō jetōb eo eṃṃan ilo iien kabuñ an eklejia. Bwe en ejjeḷọk idabōtōk, en ejjeḷọk jorrāān, im eḷḷoktoktok ilo iien kabuñ ko ad. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij kōn kile jetōb raṇ en ba amen, men kein remaroñ waḷọk im kaṃṃoolol Anij bwe jej loe. Juon ekar bar waḷọk ilo juon iaan conference ko, juon iban meḷọkḷọk juon iaan conference kein. Juon ekar itok im kajjioñ in bōk kuṇaan ilo an kōṇaan kōmeje armej im juon ekar itok im kōbōjrake bwe jetōb eo ej itok kake ejjab jetōb in Anij. Ak jetōb in kōmejeje. Im emaroñ waḷọk ilowaan eklejia. Rainin jej kōjparok, emaroñ bōk jikin ilo mour in tōl ko ad, emaroñ bōk jikin ilo wāween ad tōl ilo iien kabuñ im barāinwōt ilo ad jutak im bōk kuṇaad ijin ṃaan. Jet iien jemaroñ in, ña ij kajjioñ in kōṃṃan bwe en meḷeḷe aō ba, jet iien jemaroñ rōḷọk ilo kain jetōb rot in. Im ej bōk attention eo jān Anij im kōṃṃan bwe armej ren focus e ioon armej. Juon worship leader ekar kwaḷọk naan in kōn juon iaan ri-kōjañjañ ro ṃōttan ekar kōbōjrake. Im unin an kōbōjrake kōnke ri-kōjañjañ eo attitude eo an, ekar itok im kōjañjañ ippāer, bar juon an kein kōjañjañ ekar jutak. Im ijellọkin bwe en melody ainikien ko ippān doon, ainikien eo an ri-kōjañjañ eo ekar kaḷap ainikien jān ainikien kōjañjañ ko jet. Im attention eo kōnke armej ren lo an kōjerbal talent eo an. Im ebōk aō in kabuñ eo. Im kōṃṃan bwe en jab eṃṃan. Im ke rikaki in ekar kōbōjrake ekar leḷọk jidik iien bwe en bar challenge im bar kōjparok bwe en ḷak itok im bōk kuṇaan. Ijo iṃaan en jeḷā wōn eo ej kōṃṃane ñan e, ejjab ñan armej. Kwōjjab itok bwe kwōn kōṃṃane kōnke kwōj kōṃṃane bwe armej ren lewōj aiboojoj ñan eok ak raikuj tōre ke attention eo ñan Anij. Leḷọk ñan Irooj. Āinwōt ad jeḷā. Kaṃṃoolol Anij kōn men kein reṃṃan jej katak im loi. Kōnono kōn lo ko, bar kaṃṃoolol Anij kōn kōnono kōn lo ko. Jet iaan men ko reṃṃan im raikuj waḷọk. Jetōb, Jaar katak ke Paul ej ba ña eḷapḷọk, ña eḷapḷọk aō kōnono kōn lo ko. Term eo juon jej ṇa etan kōnono kōn lo ko, ej jar ilo Jetōb. Kōmeḷeḷeik lo ko, ekwe kaṃṃoolol Anij, jej bar lo ilo iien kein adeañ, ej aikuj waḷọk. Elōñ ro me remaroñ in kōmeḷeḷeik lo ko. Jet iien armej eo ej kōnono kōn lo ko, ejjeḷọk kōmeḷeḷe, ejjeḷọk interpret ippān. Ak armej eo me ewōr gift in ippān emaroñ in kōmeḷeḷeiki ta eo armej eo ej ba. In kōmeḷeḷe kōn juon kweilọk. Juon ekar itok im kōnono kōn lo ko, im juon tikōn ekar pick up e an Jetōb kōmeḷeḷeiki an armej eo kōnono ilo lo ko. Eḷak itok ippān naan eo, elukkuun flow ippān doon. Lukkuun jejjet ekkar ñan ta eo Anij ej ba. Im men kein rekar jab ilo naan wōt, ak ekar bōk jikin jejjo wiik jān iien eo ewaḷọk men eo rekar kōnono kake. Im elukkuun ṃool, men kein rej jerbal wōt ñan rainin. Āinwōt adeañ ekkatak ke eklejia ko an Pentecostal rej practice men kein. Im iṃōṇōṇō in ba ilo confidence ke doulul kein adeañ ilo Full Gospel rej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Jej jab tōmak ilo bar jabdewōt wāween, ak ilo program eo an Jetōb ñan mour kein ad. Ekwe kaṃṃoolol Anij, kiiō kōjeañ ej continue ilo jọteen in rainin ilo adeañ kar bōjrak ilo juon iaan meḷeḷe ko jaar roñjaki ilo kar wōnjeḷọk. Paul ej kōmeḷeḷeiki armej ro bwe ekar jab kōn naan in mālōtlōt im naan in wājepdik ekar itok kake. Ak ilo kajoor im kaṃool. Ke ij jepḷaak im bar lukkuun research e naan ṇe demonstration an Jetōb, ak demonstration an Jetōb ñan kwaḷọk eṃṃakūt eo an, ej kōjerbal kajin bajeṇ ṇe kaṃool. Demonstration, Paul ej ba ikar kōṃṃane ilo kaṃool an kajoor an Jetōb. Ilo kajoor an Jetōb. Ekwe kaṃṃoolol Anij, kōjeañ ej continue ilo jọteen in rainin. Im kōjeañ ar bōjrak ilo nōṃba 2 ilo wōnjeḷọk kōn men in letok kein rej barāinwōt ñan rainin. Im elōñ men ko kōjeañ ar lukkuun etal ñan eoon ñan eoon im kaalikkar ke ejjeḷọk emaroñ in kabōde im deny-ki ke men kein rej jerbal ñan rainin. Im kiiō ilo jọteen in rainin nōṃba 3 kōjeañ ej katak kōn ro rej rūkaḷoor in Jisōs renaaj aikuj pokake katak ko an ñan jeṃḷọkin. Kōjeañ ar bar uñūri men in. Im kiiō jọteen in rainin kōjeañ ej katak kōn eklejia eo ejjab aikuj in jab kōjekdọọne men in letok ko an Jetōb rainin. Āinwōt adeañ loe jet iaan doulul ko rekar jerkak ilo 20th century eo, rekar kōbōjrak men in bwe tōmak eo aer ej ñan iien ko wōt an rijjilōk Paul im ḷōṃaro, Piter im ḷōṃaro. Ak ñan kiiō ejjab naan eo wōt ej waḷọk. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ilo 1 Korint 1 jebta 7 ñan 8. 1 Korint 1 jebta 7 ñan 8. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷe ej ba, āindein koṃ jab ettā jān ro jet ilo jabdewōt men in letok. Kōnono kōn men in letok ko an Jetōb. Paul ej kōnono. Ke koṃij kōttar an itok ad Iroh Jisōs Kraist, kiiō ej ba, eo enaaj kapen koṃ ñan jeṃḷọkin. Meḷeḷein men in letok kein rej ñan kapen eklejia eo. Ñan ñāāt? Ñan jeṃḷọkin. Ewi jeṃḷọk eo? Eñṇe Paul ej ba, ke koṃij kōttar an itok ad Iroh Jisōs Kraist. Meḷeḷein bwe men kein rej ñan kiiō. Ejjañin bōk jikin itok eo kein karuo an Kraist, im Paul ej lukkuun emphasize ijin ak lukkuun tipdiki kwaḷọk pija in elukkuun alikkar ke men kein raikuj function ḷọk ñan iien eo Kraist enaaj itok. Ej ba eo enaaj kapen koṃ ñan jeṃḷọkin bwe en ejjeḷọk ṇotami ilo raan in ad Iroh Jisōs Kraist. Men kein rej ñan kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ṇotad. Kōjparok bwe en ejjeḷọk ṇotad. Im kaṃṃoolol Anij kōn men in letok kein bwe rej jipañ kōj, encourage kōj, kōṃṃan bwe mour kein ad ren pojak iien otemjej, fertilize aolep raan, im kōṃṃan bwe jen lukkuun pojak likliki mour kein ad. Bwe jen ḷak wanlōñḷọk, ejjeḷọk kurbalōklōk, ejjeḷọk mer, ak eḷḷoktōktōk ilo mour in Christian ko ad. Amen. Kōn wōt men in letok kein Paul ej ba, koṃij kōttar ñan jeṃḷọkin. Okay, rijjilōk Paul ej wōnṃaanḷọk wōt im kaalikkar ke men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar rej ñan jeṃḷọkin iien. Juon iaan term ko kōn iien eo Jisōs enaaj itok rej kōjerbal naan ṇe jeṃḷọkin iien. Ak ñan iien eo, ñan kapidodoki, ñan iien eo Kraist enaaj jepḷaaktok im bōke eklejia eo an jān laḷ in. Jej tōmak ke ewōr iien enaaj bōk jikin, enaaj itok men in. Im Paul ej bar kōnono kake ilo leta eo an ñan Tessalonika, ke enaaj ilo bok in kwōle ilo Rom, enaaj āindein, Kraist enaaj itok im bōk kōj im jenaaj ioone ioon kōdọ ko, im jenaaj ṃōṇōṇō ippān. Ekwe, kalliṃur kein rej ñan eklejia eo, eklejia eo me ej practice jerbal kein im tōmak kein. Āinwōt ear ba, men eo kein kāmen kōjeañ ej katak kake jọteen in rainin, eklejia eo ejjab aikuj in kōjekdọọn men in letok kein. Jej kōnono kōn eklejia eo, jej jab kōnono kōn juon pija eo elik io im aolep rej pād ilowaan, ak jej bar kōnono kōn individually member ro ilowaan eklejia, neither eklejia eo, ren jab kōjekdọọn men in letok ko an Jetōb, ren jab neglect e, ren jab kōjekdọọn e, ak ren apply e, kanooj in kappukot bwe ren obrak kōn men kein. Bwe ej men in aikuj. Ekwe kaṃṃoolol Anij, kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt ijin rainin, jej kaṃṃoolol bwe elōñ million ri tōmak ro rej dāpij ekkatak in ilowaan eklejia eo kōn men in letok ko, ak men in letok kein rej jerbal im aikuj bwe ren jab bōjrak jabdewōt iien jān kiiō. Men in letok kein rej ajej ilo kōṇaan eo an Jetōb Kwōjarjar ñan aolep ri tōmak ro ilowaan eklejia eo. Kaṃṃoolol Anij. Jej aikuj bwe jen jar im pukot men in letok kein im kajjitōk ippān Jetōb Kwōjarjar bwe en kōjerbal kōj ilo men in letok kein an. Āinwōt adeañ katak ke, āinwōt adeañ kar kōpeḷḷọk ilo Wōnjeḷọk im ba ke ewōr men in letok ko an Anij ñan eklejia, an Jisōs ñan eklejia, an Jetōb ñan eklejia. Kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ej uñūri jọteen in rainin. Ewōr ke kajjitōk, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt? Ekwe kōjeañ ej wōnṃaan. Nōṃba 5, kwaḷọk kōn gospel im Anij ej kapene ilo kaṃool in kajoor an Jetōb. Āinwōt an waḷọk ilo 1 Korint 2 jebta kab 4 ñan 5 eoon. Tikōn ekar riiti ilo kar Wōnjeḷọk, ak eṃṃan ñe kōjeañ ej bar lale. Ej ba, im aō naan im aō kwaḷọk ear jab ilo naan in kadeel an mālōtlōt, a ilo kaṃool in Jetōb Kwōjarjar. Eñṇe naan eo ej ba demonstration. Kwōnaaj riiti kajin pālle ṇe ilo Baibōḷ ej ba demonstration. Im mālōtlōt, a ilo kaṃool in Jetōb im kajoor. Bwe ami tōmak en jab ilo mālōtlōt in armej, ak ilo kajoor an Anij. Eñin men eo Paul ej ba kake. Bwe armej en jab rely ioon naan wājepdik, naan in mālōtlōt ko jej kōjerbali ilo iien ad kōnono im speech, en jab eñin men eo jej rely ioon. Ak Paul ej ba, iar rely ioon an Jetōb kaṃoole aō kwaḷọk kōn gospel eo. Iar jab kwaḷọk wōt kake, ak men in bwilōñ ko rekar bōk jikin. Ña ij tōmak ke elōñ men ko rekar waḷọk im kōjeraaṃṃan armej ro an Anij ilo iien ko rikaḷoor ro rekar kōnono im kwaḷọk im preach the gospel. Im kaṃṃoolol Anij bwe jej kōtmāne bwe ejjab waḷọk wōt ilo mour an ro rej minister im jerbale naan in Irooj, ak en barāinwōt waḷọk ilo mour an kajjojo ri tōmak. Jabdewōt iien kwōj kwaḷọk, ilo iien nukun, ilo iien prayer meeting, men in bwilōñ ko an Anij, ak kajoor, kaṃool an Jetōb Kwōjarjar im kajoor eo an, ren ḷoore aṃ kwaḷọk. Amen. Kōn naan eo in. Im Anij ej finalize ta eo kwōj ba kōn men kein, men in letok kein an Jetōb. Im kaṃṃoolol Anij bwe elōñ men ko rej waḷọk ilo iien kwaḷọk ko, ak men eo jej kajjioñ in ba kake ke, aolep iien kwōj kwaḷọk, Anij ej itok liktok im confirm e ta eo kwōj kōnono kake kōn men in letok kein an Jetōb. Im rej bōk jikin. Reḷak bōk jikin ke rej kōjeraaṃṃan juon iien jar im koba an eklejia eo. Ewōr men ko rej waḷọk im rej bōk jikier. Kōjeañ katak ilo Wōnjeḷọk ke jet iien eḷak ḷap program, epinej ta eo Jetōb ekōṇaan kōṃṃane ñan eklejia. Kōjeañ ej minimize an Jetōb jerbal ilo eklejia eo kōn program im kōn men ko an armej im entertainment ko rej bōk jikier. Ak men eo ekar waḷọk ilo eklejia ṃokta, raar lukkuun, āinwōt an Baibōḷ ba, raar commit er ñan katak ko an rikaḷoor ro raan otemjej. Rekar roñjake im rekar katak im elōñ men ko Anij ekar kōṃṃane ibwiljin eklejia eo kōn aer roñjake gospel eo. Im gospel eo eḷak itok, ebōktok eḷap kōjeraaṃṃan. Jetōb ej itok ilikin naan eo an Anij im wūtdikdiki armej ro an Anij. Amen. Ekwe principle in ej bar apply tok ñan kōjeañ ri tōmak ro rainin. Kōjeañ ej jab oktak jān ri kaḷoor ro ṃoktaḷọk. Kōjeañ ej bar armej kanniōk im bōtōktōk āinwōt er. Ak eñin men eo raar lukkuun constantly pukoti bwe ren obrak kake im mour kake ilo mour ko aer. Ekwe men kein rejjab waḷọk wōt kōn tokjān naan in wājepdik im kōpāāl ko an naan in mālōtlōt an armej. Eñin ej ṃool eo ilowaan gospel in Anij eo jeban kariabwe. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk. Āinwōt aō ba meñe elōñ tōmak ko rej waḷọk rainin, im rainin eklejia eo ej divided, elōñ rej lean toward eṃṃakūt an Jetōb, elōñ rej lean toward naan eo wōt. Ak kaṃṃoolol Anij bwe million im bar million im bar million jej lo an Anij kōjerbal eklejia eo im men in letok ko rej flow ilowaan eklejia eo. Kein kajiljilimjuon. Jisōs ekar kalliṃur aolep ro ri kaḷooran tokālik bwe renaaj kōṃṃan jerbal ko reḷapḷọk jān ta ko ekar kōṃṃani. Amen. Elukkuun eṃṃan naan eo, ña ij kajjioñ in katak kake im lale etke elōñ men ko Jisōs ear kōṃṃani im reḷap ejjañin kar waḷọk, im etke ej kōjerbal naan eo ijeṇ im ba, koṃ naaj kōṃṃani men ko reḷapḷọk jān ko iar kōṃṃani. Im kajjioñ in lale ia, tu ia in ij miss out im jab lo ie, āinwōt aō ba ñe ij itok ñan ekkatak Baibōḷ, āinwōt eṃṃan kajjitōkin im ba lale ia in jejjab lo im jeorḷọk ie. Im kaṃṃoolol Anij bwe aolep iien jeḷak rọọltok im bar lale naan in Anij ej lukkuun letok eḷap information im kwaḷọk ta ko me jej kōṇaan jeḷā kake. Ñan waanjoñak ilo Jon 14 jebta, 11 eoon ñan 12 eoon ej ba, koṃwin tōmak eō, Jisōs eṇ ej kōnono. Koṃwin tōmak eō bwe ña ilo Jema im Jema ilo ña, a eḷaññe jab āinwōt, lale naan an Jisōs. Koṃwin tōmak jerbal ko wōt. Eṃool, eṃool, ej kōnono kōn men in bwilōñ ko ekar kōṃṃane. Eṃool, eṃool, ij ba ñan koṃ, 12 eoon. Eṃool, eṃool, ij ba ñan koṃ, eo ej lōke ña, jerbal ko ij kōṃṃani, enaaj kōṃṃani barāinwōt, im jerbal ko reḷapḷọk jān kein enaaj kōṃṃani. Ke kaṃṃoolol, ña ij tōmak ke men in letok ko an Jetōb rej involve ilo men in Jisōs ej kōnono kake. Relukkuun ḷap. Im eḷak itok men in, men in kōjeraaṃṃan in ñan eklejia eo ej bōktok eḷap ability ñan kōṃṃane men ko me reḷapḷọk Jisōs ekar kōṃṃani. Juon iaan men kein ej elōñ armej rej ukeḷọk. Amen. Āinwōt adeañ loe ke Jisōs ekar ilọk jān jikin ñan jikin, katakin, kōmour, kōṃṃani men in bwilōñ kein ak ejjañin kar wōr jej roñjake ilo tōre in etetal im mour ko an ioon laḷ in ke ekar kōṃṃani ministry eo an. Jej roñ ke ekar lōñ raar itok im ukeḷọk. Ak ekar waḷọk ilo mour an ri-kaḷoor eo. Piter eo jinoin tata ilo raan in Pentekost eo ekar step up iuṃwin kapit im tōl an Jetōb Kwōjarjar im jej lo ta eo Jetōb ekar kōṃṃane, ekar kalel būruon armej ro raar roñjake im kōṃṃan bwe ren kajjitōk ta eo ren kōṃṃane ñan bōk lọmọọr. Mour. Im Piter ekar leḷọk im kaalikkarḷọk ia eo armej rej aikuj in ilọk ñan e ippān Jisōs. Im kaṃṃoolol Anij bwe eñin men eo jej tōmake rainin im eklejia eo an Anij ej tōmake rainin bwe ilo an men kein bōk jikier jej point ḷọk armej ñan Jisōs wōt. Ejjab ñan jabdewōt, ejjab ñan kabuñ in adeañ, ejjab ñan etan kabuñ in adeañ bwe etan Full Gospel eban lọmọọren armej. Ejjab etan kabuñ ko jet im doulul im denomination ko jet bwe men kein reban lọmọọren armej. Ak Piter ekar jitōñḷọk Jisōs ñan armej. Im men eo aikuj waḷọk ilo eklejia eo rainin, jej būroṃōj bwe jej lo elōñ kabuñ ko rej point ḷọk kabuñ ko aer im program ko aer im ta eo rej kōṃṃane ilowaan eklejia ko aer, ak Piter ekar jab kōnono kōn men in. Ekar kōnono kōn Jisōs wōt. Jisōs wōt eo en bōk aiboojoj. Ekwe kalliṃur in an Jisōs kōn men in letok kein an Jetōb rekar jab wōt ñan ri-kaḷoor ro ṃokta, ak ñan aolep ro tokālik renaaj tōmak. Kiiō in kōjeañ ar lukkuun kōmeḷeḷe kake ilo Wōnjeḷ. Kiiō ñan bōk men in letok ko im men in letok an Jetōb ko an Jetōb ej tōmak. Jerbal in men in letok eo an Jetōb ñan eok ej ṃōttan wōt gospel eo elik eo an Anij. Eo roñjake? Jerbale men in letok eo, men in letok ko an Jetōb ñan eok ej ṃōttan wōt gospel eo elik eo an Anij. Im ñe jej ba kōj Full Gospel Churches, ekwe jen pukot men kein bwe ren waḷọk im jerbal ilowaan eklejia an Anij. Amen. Kōjeañ ej ba title ṇe, eṃṃan naan ṇe, Full Gospel. Eṃōj ñe kōjeañ ej Full Gospel, jen jino im kōjerbal men in letok ko Jetōb ej letok ñan kōj bwe jen kōṃṃane ñan kalōke eklejia eo, ñan kōjparok eklejia eo ñan raan ko āliktata im Jisōs enaaj itok im bōk eklejia eo. Ekwe jerbal in men in letok kein rej ñan kōjeañ, kaṃṃoolol Anij. Im ej ṃōttan wōt gospel eo elik eo. Jisōs ekar ba ijin, jabdewōt eo ej lōke ña, jabdewōt eo ej lōke eō, emaroñ kōṃṃan jerbal kein ilo kajoor an Jetōb ilo mour ko ad. Im kaṃṃoolol Anij bwe kōj eo jet. Alejin, Angelina, Deacon, Emeja, Lin, kōjeañ, men in letok kein rej ñan kōj. Im jabdewōt ri Kristian ej kobatok im tune in ilo katak in. Men in letok kein rej ñan eok. Kwō jab aikuji juon pass ID, juon qualification in jabdewōt men, diploma bwe kwōn bōk men in letok kein an Jetōb. Keyword eo an men ṇe ej ba, Jetōb ej leḷọk ñan eo ekōṇaan. Meḷeḷein Jetōb eo ej get to decide wōn eo ej leḷọk ñan e. Im elōñ men ko kwōmaroñ jab meḷeḷe kaki ilo mour eo aṃ, ak Jetōb wōt emaroñ jipañ eok bwe kwōn maroñ in meḷeḷe ilo aṃ kajjioñ in pukot eok ia eo kwōj fit in ñan eklejia eo an Anij. Elōñ ri tōmak rej ba, rej pād wōt bwe ren itok im kobatok im bōk kuṇaer ilo jet men ak ejjab ṃool eo in. Jetōb ekōṇaan kōjerbal aolep member ro ilowaan eklejia kōn men in letok kein. Ekwe, etal wōt jān ijin kein kōrralitōk. Im kōjeañ naaj bōjrak ilo ijin. Ṃōttan wōt jejjo 1 minit im 8. Anij ej letok men in letok kein ñan eklejia eo im ejjab, Anij ejjañin oktak. Ejja wōt ijo ekar kalliṃur bwe enaaj ilọk ñan e. Kab kajoor in ej wōnṃaanḷọk wōt im ban bōjrak. Kōjeañ ṃōk kaṃool ilo ruo iaan bok kein. Hibru 2 jebta kab 4 eoon, kab Jemes 1 jebta 17 eoon. Ewōr ke emaroñ riiti tok Hibru 2 jebta kab 4 eoon, im juon ilo Jemes 1 jebta 17 eoon. Kōjeañ naaj kōjjeṃḷọk kōn eoon kein im bōjrak. Im ata deñin. Hibru 2 jebta 4, Jemes 1:17. Alejin John bar kwōmaroñ ke kōjerbal men eo adeañ jeṇe? Ñe bwe en eṃṃan an bar jar ke ikar rọọl wōnjeḷọk im lale en jab lukkuun clear adeañ ritak. Kōjeañ naaj kōjerbal men ṇe bwe en bar roñ jar ke rej kobatok ippād. Hibru 2 jebta kab 4 eoon. Amen. Kab elōñ men ko eḷap wōt kiiō. Ak barāinwōt ajej men in letok ko an Jetōb Kwōjarjar ekkar ñan an tōmak. Amen. Ekwe jej lo ke Paul, joḷọk bwe ri jeje bok in Hibru ej bar lukkuun clear ḷọk ta kaṇe Paul ej ba. Eṃṃan an kōjerbal naan ṇe. Kōjeañ kar riiti ilo eoon ṇe. Anij barāinwōt ear kaṃool aer kōnnaan kōn kakōḷḷe ko, kaṃool aer kōnnaan meḷeḷein kaṃool aer preach the gospel. Ke raar kwaḷọk kōn gospel eo Anij ekar kaṃoole. Ej ba kōn men in bwilōñ ko. Okay, kōjeañ kar riiti ke men in letok ko an Jetōb, kōṃṃan men in bwilōñ. Im ta, im kōn maroñ ko rej kajjo wāweer. Amen. Āinwōt adeañ roñjake kar ilo men in letok kein ke Rekajjo wāweir ak juon wōt Jetōb. Aolep men kein rekajjo wāweir im rej benefit e eklejia eo ijoke, juon wōt Jetōb ej jerbal kōn men in letok kein. Ejjab ratimjuon jetōb. Juon wōt Jetōb, ratimjuon men in letok, Jetōb Kwōjarjar ej letok ñan eklejia eo. Im Paul ej joḷọk bar juon alen. Im ri-jeje bok in Hibru ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono kōn men kein rej bōk jikier ilo jọteen in rainin. Kōjeañ bar lukkuun lale, āinwōt eṃṃan an aḷ in kar riit tok eoon kein im rej kaṃool ñan kōj ke men in letok kein Anij ejjañin oktak. Ej āinwōt juon inne im rainin im ej pād ñan indeeo. Im ej bar ba naan eo ej ba, im kōn letok Jetōb Kwōjarjar ekkar ñan ankilaan. Amen. Men in letok ko an Jetōb ekkar ñan ankilaan. Meḷeḷein bwe ej ankilaan Anij bwe men in letok ko an Jetōb ren katakin ilowaan eklejia eo im jerbal ilowaan eklejia eo. Amen. Āinwōt aō ba elōñ rikaki rej avoid e Jetōb Kwōjarjar im rejjab kōṇaan. Meñe etan Jetōb Kwōjarjar elukkuun likio ilowaan Baibōḷ im jerbal ko an. Ak jejjab kōnono kaki, jejjab kwaḷọk kaki, jej ba kōj Pentecostal, ak ejjab jerbal. Amen. Im jekōṇaan bwe en jen āinwōt eklejia eo ṃoktata. Eklejia eo ṃoktata ekar lukkuun kijeek urur ñan Anij. On fire. Kōnke Jetōb ekar ḷap an pād ilo eklejia im tōle. Im Jemes 1 jebta 17, wōn ṇe ṃōṇōṇō in kōjjeṃḷọk ñan kōjeañ? Jemes 1 im 17. Ṃaanḷọk wōt. Jemes 1:17 ej ba, aolepen men in letok ko reṃṃan im weeppān rej jān lañ, rej wanlaḷtak jān Anij, ri kōṃanṃan meram ko ilo lañ, jab oktak, jab ejjeḷọk maro ilo e. Bar riiti, bar juon alen. Yep. Jemes 1:17, aolepen men in letok ko reṃṃan im weeppān rej jān lañ, rej wanlaḷtak jān Anij, ri kōṃanṃan meram ko ilo lañ, ejjab oktak im ejjeḷọk maro ilo e. Men in letok kein reṃṃan. Ilo ukok eo ameañ, ḷōḷḷap ro. Eḷap wōt ad riit jān ukok eo. Elōñ iien, elōñ ad bar bōḷ men ñan kaṃṃoolol Anij. Ej ba, lale ej kōjerbal naan eo weeppān. Ej ba, men in letok ko eṃṃan im weeppān rej otemjej jān lañ. Ak men in letok ko an Jetōb reweeppān. Im kaṃṃoolol Anij. Ñe jet men ko reweeppān ke ña ij tōmak ke remaroñ kadedeḷọk jerbal an Anij. Āinwōt in. Kwōj aikuj tool ñan kōṃṃane wa eo aṃ, kwōj aikuji jet tool ko reweeppān ñan kōṃṃan bwe wa eo aṃ en lukkuun complete function. Ekwe āindein, ilo jerbal in an Anij, ñe jekōṇaan bwe wa eo ad ilo ad ettōr ilo jerbal in an Anij en function im eṃṃan an ettōr, jej aikuji tool ko reweeppān. Im tool ko reweeppān an Anij ñan eklejia eo ej men in letok ko an Jetōb ñan eklejia eo. Ekwe kōjeañ ej bōjrak ijin, kaṃṃoolol Anij bwe emaat adeañ iien, ekadu adeañ iien, eaak mekarta, ebwe jej jarin kōrā ej ba, meñe tipdikdik in men ko kijen rej wōtlọk, ak kidu ko rej attokoko. Im kaṃṃoolol Anij, kōjeañ ej kaṃṃoolol Irooj bwe kōjeañ maroñ jab ḷap adeañ awa ippān doon ilo iien kein ak eḷap ad jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan bwe jaar ekkatak. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō in ba amen? Ekwe, ewōr ke kajjitōk ṃokta jān adeañ kōjeṃḷọk iien in? Ekwe, ñe ejjeḷọk kajjitōk, kōjeañ naaj jar ippān doon im kōjeañ jutak ippān doon ilo ad pojak in kōjeṃḷọk iien in. Im music, ñe kwōmaroñ letok juon al in kabuñ, im ālikin kōjeañ naaj jar ippān doon im kajjitōk kōn jipañ an Anij bwe men kein ak men in letok kein ren jerbal ilo iien kein an eklejia kab ilo mour kein ad. Alikan kōn debwāāl eo ke iar jerọwiwi. Aet Irooj, koṃṃool. An iọkwe ear kotak eō, bōtōktōk ear tọọrḷọk. Bōtōktōk eo aṃ ekar tọọr. Ear tọọrḷọk bwe in. Ear tọọrḷọk, ear tọọrḷọk jān an ippān doon. Ear tọọrḷọk Bōtōktōk ear tọọrḷọk, ear tọọrḷọk bwe in erreo. Tọọrḷọk āliktata. Ear tọọrḷọk, tọọrḷọk. Bōtōktōk ear tọọrḷọk, ear tọọrḷọk bwe in erreo. Tikōn eṃōj, ñe kwōmaroñ tōl kōjeañ jar kōn aolep aikuj ko ilo būruod, barāinwōt ajeḷọk jota in bwe Irooj en kōjparok kōj ilo ad jepḷaak ñan jikin kakkije eo ad. Ṃool tata. Ṃool Anij. Koṃṃool Irooj bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan ededeḷọk. Ṃool kōn aṃ bar kar kobatok Irooj im maroñ in roñjake elōñ men ko reṃṃan raar wōtlọktok im kōjeraaṃṃan būruōm āinwōt jet armej ro rekar bour elōñ men ko reṃṃan im rekōjeraaṃṃan ilo am roñjake im kajjitōk Irooj bwe men in letok kein im Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en jerbal ilo kōm ilo eklejia in, ilo lik im lowa in eklejia in im tōrerein eklejia in Irooj. Kōm eo kōm kōṇaan lo in presence eo an Jetōb eo aṃ bwe en jerbal ilo eklejia in. Kōjerbal kōm ilo men in letok ko aṃ, kōṃṃan bwe kōmin kajoor ilo jerbal eo aṃ kōn an men kein Irooj, Irooj eñin jar eo am Irooj. Koṃṃool kōn aṃ ekkatak im koṃṃool kōn aṃ jipañ kōm kōn men ko kōm ar ekkatak kaki. Kōmij jar Irooj Jisōs im nejin ilo mour kein am Irooj. Kōṇaan eo am in Irooj bwe kōmin maroñ in loe ilo mour kein am. Ilo mour kein am Irooj Anij Jemān am. Kwōj letok ñan kōm Irooj Jisōs kōn kajoor eo aṃ. Koṃṃool Anij. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Āindein. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar kōn iien in. Koṃṃool kōn armej rein. Koṃṃool kōn aikuj kein am. Ioon kōm wōj Irooj. Bōk aikuj kein. Ukōte ilo mour kein am. Kōṃṃan iaḷ bwe Irooj Jetōb eo aṃ en jerbal ilo kōm Irooj Jisōs. Bar juon alen kōmij lewōj kōm im kaṃṃoolol eok kōn aṃ roñjake Irooj. Jān ijo ettoḷọk Irooj kōmij loe ilo mour kein am. O Anij koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Holy Spirit koṃṃool kōn men otemjej Irooj ilo aṃ jipañ kein Irooj Jisōs. Āindein Irooj, āindein. Koṃṃool Anij kōn aṃ pād ippaṃ. Kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Eklejia in aṃ Irooj. Likūt peiṃ ioon. Kōṃṃan bwe anointing eo aṃ Irooj, kapit eo aṃ en pād wōt ippaṃ. Hallelujah, Irooj Jisōs. En āindein Irooj, en āindein. En āindein Irooj. Koṃṃool Anij. Koṃṃool Anij, koṃṃool. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Ilo etaṃ Irooj. Ilo etaṃ Jisōs. Aet Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Āindein. Āindein Irooj. Āindein Irooj. Jisōs āindein. En āindein. Jetōb Kwōjarjar en āindein ñan mour kein. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Āindein. Koṃṃool Irooj. Amen. Amen. Ekwe ejeṃḷọk iien in, koṃeañ eṃṃool, ewōr kōjjeḷā jān tikōn in jemādeañ, jabdewōt. Epeḷḷọk ijin. Ṃool tata. Yep.